Ya basta de pinches recetas mamadoras y pedorras. Ahorita les voy a enseñar a hacer unos pinches aros de cebolla perfectos a la verga. Agarras de una pinche cebolla grande, pártela en rodajas y separa los aros con cuidado. En un traste echa un putazo de harina y un chingadazo de caldo de pollo en polvo y también una cucharadita de polvo para hornear. Tírale una pinche cheve y vele pegando una revolvida mamalona hasta que te quede así el pedo. Pasea los pinches aros en harina y luego en la mezcolanza. Tíralos al aceite caliente primero de un lado, luego del otro y chíngatelos con una pinche mayonesa picosa de a madre. Me pasé de verga.